Ndai lang na ga san ga htai lamang hta, Zaubung Jau Ginwang San Luka sara ninghtawn, Wulang Pa mare kaw nga nnai ya ten, Manwing Lawk langai, Hkanan mare kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Tsin a ga san lahkawng hpe htai ya na. Shawng na ga san gaw, namman ja sakramentu hpe hkam la ai lam hte seng nna, grai machyi sawng ai ni hpe sha mai chya ya ai kun, asak kaba sai ni hte ten galu machyi sai ni hpe tau hkrau nna, n mai hkam ya ai kun, ngu ai ga san re. Machyi ai ni hpe namman chya ya ai, English hku gaw anointing of the sick ngu ai. Ndai hpe kasa Yaku a shagun laika daw kaba 5 kaw mahta nna la da ai re. Kasa Yaku tsun ai, hpunau ni e, nanhte hta na marai mi, marai rai, machyi makaw hkoi hkrum nga ai kun? Lama wa rai yang gaw, nanhte a hpung ningbaw ni hpe shaga la nna, shanhte gaw dai wa hpe namman chya ya u ga, shaman tawn e namman chya ya u ga, bai dai wa a ntsa e kyu hpyi ya u ga, shi mara lu ai mara galaw hkrup kau ai rai yang mung, shada da tawngban mara raw hkat mu. Nanhte a akyu hpyi ai gaw, machyi ai wa hpe shamai ya nna, shi a mara hpe mung raw dat ya hkrum na re, ngu nna tsun da ai. Dai rai majaw, machyi ai masha kadai hpe rai timung, shaman da ai sau hpe chya ya nna, akyu hpyi ya mai nga ai. Machyi ai ni a matu re ai majaw i. Dai rai majaw, anhte hpung masha ni hku nna gaw, hpa baw mi machyi ai mi rai rai, jau ni hpang de sa nna, namman chya akyu hpyi hkam la mai nga ai. Ndai gaw, wa jau langai mi bai n-gun jaw mayu ai gaw hpa baw i nga jang, anhte lang ai hkyinhkrang sau, tsi re ai. Bai nna, tsanlun sau, dai gaw hpu na re. Ndai shapre sau jaw gaw wa jau n tsun sai e, chyingnam sau zawn re ai ni, ndai ni gaw tsi rai nga. Rai yang, palin kasha langai mi gaw, dai sau la nna, htaw wa jau ni kaw sa nna shaman shangun u, dai sau dai hpe kyem da u. Tinang a kashu kasha ni, htingbu htingben, bai tinang hkum nan machyi makaw hkrum wa ai shaloi, jau ni hte aloi sha n lu hkrum ai nga jang gaw, dai sau ni hpe machyi ai shara kaw chya, kyu hpyi let, Madu Yesu Hkristu a sai hte, Madu Yesu Hkristu jaw ya akyu a marang e, ndai sau chya let ngai akyu hpyi a marang e, nye a machyi makaw ni hpe Wa Karai Kasang shamai ya rit, ngu nna akyu hpyi ga. Mauhpa galaw ga, mauhpa lamik kumla galaw ga. Jau ni sha n re, anhte hpung masha ni kamsham myit hte lamik kumla galaw ra ai, ngu nna htai ya nngai. Lahkawng ngu na hta gaw, wa jau ni hte tsan ai shara hkan nga ai ni gaw, n myit mada ai sha si mat wa yang, nsa n rawng mat ai hpang gaw, n mai chya ya sai kun? Wa jau ni nga ai shara rai yang gaw, naw mai hkam ya ai kun? Ndai mung re, grai ahkyak ai. Masha langai mi si mat wa sai, nsa n rawng mat sai, ngu ga i, anhte nta hkan rai yang gaw, nsa n tsap mat sai, si mat sai, nga i. Rai timung, ndai tsi sara, tsi hte seng ai ninghkring ni, hpaji ninghkring ni tsun ai gaw, kaga hkumhkrang daw ni yawng si mat sa na re. Rai timung, masha bawnu hte na gaw naw hkrung ai da. Dai majaw majaw, ya wa jau ni sharin hkam la yu ai gaw, masha langai ngai hpang de sa hpang hkrat mat ai, i sau, rai n si yang sau chya ya nna hpang hkrat mat ai. Nang du shaloi, ya wa jau ya manit manga daram sha naw re, nsa n sa mat sai. Jum yu, naw lum ai. Okay, rai jang gaw, na de kahtep nna e, ga shadawn, tum ai e, jau yung wa re law. Nang hpe mara raw ya na yaw, myit malai u. Chyoi pra ai sau hte chya ya na, na mara ni hpe raw dat ya yaw, ngu nna, aja wa shaga nhtawm, namman chya akyu hpyi, hpang jahtum akyu hpyi dat ya mai ai, nga na sharin ya. Law law lang galaw sai, wa jau, dai zawn re law law lang hkrum yu sai. Mai ai oi.